Suhas Mantri James John wngkha hinwi uansugo, tamni hwnkhe oro chwng tamo juda nugo. Jephru Peter no Jisu jeswk swngjak khe Peter ni waisa bai poito khlainai belai khe tuo khe bo bar bar swngo Jisu jeswk swngjak khe. Idangno jeswk khaide mano ang Jisu. Bo jephru twi Jisu himna bo Jisu no himna bo himna mano Jisu no hindi ni no twi jam maro bo Jisu swngmaro. Bo khe bo oro wngkha khe tamo chwng juda nugo khe Jisu a sagri khoroknwino saka. Bwskangni o kamio thangdi, aro sogwi kheno korai chwng bwsa masa buma bai baksa khajak nukgano, aborokno thwngwi ani thani tubudi hinwi saka. Khoroksa swk swngkhe hoda omorokno samung nangjak hinwi saka. Aboni logi logi borok thangkha. Chwng oro tamo juda nugo hwnkhe, chwngno bini hai khe dagi khe chwng tamo swngno chwng borok rokno swngno. Are nwng aro phano bwskangni thangdi saka, aro kami da tongba. Aro thangwi ang a chirika bwsa mala malai no. Eba kha chwng bai siwak jani sujak na hwnwi thwngwi nukhe. Chwng aboni malik ya chwng bahai khe thangnai rok hwnwi swngno khe na. Eba oro chwng tamo juda nugo hwnkhe. Jisu je sama twi no borok. Mungsa swngliya. Chwng aro bwskango thangwi mala malai no. Eba khe chwng sikok rok hwnwi ari swngjak no. Buda bujak no, rohorjak ya no, borok mungsa swngliya. Borok soi se Jisu samani mote thangkha. Haikhe thangkha khe borok aro thengwi tongwi kha. Tai kisa chwng Luk, Mark thangkha, tai kisa jora phano buja khe borok thengwi tongphuru aboni malik swngkha hinwi. Haikhe borok Jisu sama hai kheno hoda wngwi samung nangjago hinwi saka. Haikhe a malik bono kunu mungsa sayawi borok twi phaikha. A diyari hai hinwi salangmani abo nang phaina bagwi o. Omo kwbangma bisi swkang Jisu Khristo achaiyani swkangno diyarini bisingtwi sai kwlangkha je, jephuru o mwthangnai phainai bo aphuru belai kheno juda. Bo o swngcharni rajarok koraio katwi kaglak hinwi samani. O bo diyarini bisingtwi saka. Oro je samani a diyarini, a diyari hai hinwi salangmani, bo diyarini bisingtwi salangkha. Gangka chwng saimani je Sakaria hinwi khoroksa tongo je, a Sakaria bini bisingtwi o kok swrai swrai khe sawi kwlangkha. Chwng Sakaria 9 ni 9 naikhe chwng swrai swrai nugo je ang kisa pori khwna rwmani. Oro Sakaria 9 ni 9 tamo sa, "Kaham khe tongthokdi, o Siyonni sajwk, o Jerusalemni sajwk, chirikdi. Naidi, norokni habugra norokni thani phaio, bo kwplai tei phan gwnang khe phaio. Bo koinene khe korai chirika sakao, korai chirika bwrwi bwsa sakao achukjak," hinwi oro swrai swrai sao. Chwng oro hwnwi mano je chwng, chwng chetwi nai hwnkhe chwng a diyari hai hinwi salangmani, o diyari sai kwlangkha, buphuru sai kwlangkha. Chwng haino Bible no tatal hinwi mano. Eba obo Jisuno chwng hinwi mano je tangwi bo a korai chirika bwsano bo nangjak kha ba, bo ba chwng jodi borok hwnwi soro chwng swngkha, nwng khoroksa kwplai khe phaimani nwng tangwi o korai chirika o kana ba, nono chwng korai phano nahar bai ta hinwi mano hai na. Hai phano Jisu tamo nangjak hwnkha khe, bo o korai chirika bwsano se nangjago. Belai kheno chukya chwng korai chirikani bini no twi chwng naikha hwnkhe tamo nugo abono samungo se nangjakya. Omo hai kanarok mungsarok bini thani kwrwi, hai phano Jisu abono sakha. Oro chwng no tamo phunukno nai hwnkha khe, chwng tini chukya wng tongmano je chwng sak sakno uansugwi tongmano je chwng mungsa Kaitorni thani chukya hinwi. Hai phano Kaitor nono ano nangjago je bini samungni bagwi. Tini Jisu oro a korai chirika bwsano se nangjago hinwi diba. Tangwi hwnkha khe bo oro kubui phunuknai je bono mwthangnai. Jisu tini bo soi soi a mwthangnai hinwi phaiya hwnkha khe bo saijama kong je ayang kwbangma sal swkang a Sakaria bai Jisu bwswk se chalkha. Hai phano Sakaria swkang sai kwlangkha je jephuru mwthangnai phainai aphuru bo omo hai khe Jerusalem o thangna kha phainai. Bo o tinini hai salo bo thwinani last bini paithakni sale o bo omo hai kheno korai chirika o khe kalaini bo Jerusalem o hapbai lai kha. Hwnkhe borok korai thumbai phai tamo nukha hwnkhe aro borok borokni ri no a korai chirika saka bok saka hai khe Jisuno aro karkha. Borokni tamo khaikha hwnkhe borok borokni ri no lama o bowi rwlaikha, lama o bowi rwlaikha. Tei borok baksa bo khajuri bwlai rok nalaikha, a jora o aro hwnkhe khajuri bwlai belai no manthogo. Tei a khajuri bwlai ni kaisa sign tongo je abo wngkha kaisa victory ni bagwi kwplai ni mari wngo a jora o. Hwnkhe a jora o borok khajuri bwlai simi naliya, olive aro borok thaisni bwlai bo nakha. Tei hwnkhe a jaga o je thaisni hathai o belai kheno thaisni bwlai bo tongo. Tei khajuri bwlai belai kheno manthogo. Chwng hwnwi mano je Palm Sunday khe khajuri bwlai kheno nang subo hwnwi mano khe na. Tabuk rok ni sini oro khajuri kwchwk kwrwi ta, kwbangma jaga o tongo le khajuri kwrwi khe na. Borok Palm Sunday no borok celebrate khailai phano omono muitu khlai ya tongo hwnwi chwng uansuk mano. Phiya ba scholars rokni mote ba khe chwng kuno aro khajuri bwlai chwng nang rwi ahai kuno kok kwrwi chwng thaisni bwlai bai khe chwng buphang bwlai bai khe chwng oro borok sao je borok buphang berek tanwi bono lamsok lai kha hwnwi. Amo hai khe tamo hwnka khe a sagri rok swkang bai thangra kha, hakhe Jisu phai di hwnma twi phai khe borok a korai chirka bwswkno buma bai baksa twiwi aborokni saka borokni ri thwiwi rwkha. Hakhe Jisu kasa kha, luku kwbangma borokni ri lama-o bowi rwlaikha. A ri bowi rwmani abo Jisu tamo phwrwngmani nai chwngno hwnka khe chwng saui mano chini bwkhao kwbangma chini uansukmani pailaiya wng tongmani khe chwng kwbangma uansugwi tongmani je ani sumsok belai kheno bangkha, ang hamya samung khlaikha, kwbangma ang chwng uansugwi tongo. Phiya ba tini hai salo Jisu kwplai khe Jerusalem ma tongmani salo, a jorao borok ri bowi rwnai. Chwng Kaitorno, chwng Jisuno tamo bai lamsogo chini khao. Chwngno chini khao chwng hamya chaiwi kupulung tong khe, tabukbo chwng uansukma hamya kupulungwi tong khe, Jisuno chwng lamsogwi mano chini khao. Tini a jorao Jisuni sagri rok, Jisuni je followers rok, bono ri bowi rwma hai. Jisuni bagwi chwng tamo, tamo bowi chwng Jisuno lamsoknai chini khao. Chini tumungno chini thani hamya kwbangma uansukma hamya kupulungwi tong khe, chwng Jisuno lamsogwi mano. A Palm Sunday chini bagwi meaningful da wngno. Abo khe chwng belai kheno tini hai salo chwng uansugwi chwng swlaijaknani nangnai je tini hai kwplangni salo ani khao je hamya tongmano, ani uansukma hamya tongmano, ang je hamyao kwlwngwi tongmano, Jisuni thani chwng yapharwi rwkha khe, Jisuni yapharwi tola chwng yapharwi rwkha khe, chwng bomtwi samung chwng yapharwi manya.